Sawa. Wasomi w'esukuru eyo bamanyira bwa oyigende bwo. No. Akira kitoyonchole igana. Ndora mwana w'ikira tatane. Tomoire ayambira batokonya. Ndiyo mama. Asante sana. Tubaberete boigo. Igona intu bari tubade chinguru tokolema totara tokora kere yendu. Kerena ituko bakonya igona enseme manya sana intu atobekere enseme tonyara ko bakonya na tubabere toro na kigete babere moyo. Igo bano ntoko cha kubusio monena magoso ekiagera nyasaye nero tutongete twensi na nero maite toberete iga aina na nkuga nyamaya na ntuga ndi mwana oiga akuru job nyanganya no mwishimiwa lakini mwana onari no kindomoke igo bana inche na bumuga ndete amaya butambe ekiagera ekirago kora kero muntu ko itikiare na kero muntu ko itikiare nyasaye tata nere nguru itikiare amina. Aku mwishimiwa mwana yotiro kurukunyanga na ta tokonyira kinyo ta yura mukonyi otokere gaiga otokonyi akina ndege ndege ndere kagi agendere ko tokonya na ndege ndare ko ira kimunwe abikingu jenya sai kaira ni ribiyama no muna ndigo na arware sana konya senyete ntabwa dige ndongo sokera lakini na kile bizini ngaibu mwishimiwa ngojare na ikirasi ndikojare na ndo ngale ile biyama na ila ni yindi biyama na ile biyama na samu Amen. Biyama sana. Mwaite musoka tore musoka abantu bari marite isiko. Asengi njorende umuntu ugosoka nganje musoka ni mwenda kana kumuhuri. Chunga wewe. Ile mambo mengine yote ni wewe. So mahali popote wewe iko ukiweka Mungu mbele na ukipanga programu yako sasa vile mheshimiwa amepanga hii, at least Mungu pia anakusupport. Sina mambo mingi na hayo tu, ni asante. Anayemu kuruwega hivi education. Na ndiye sayo wancha. Sayo wanju nto saba oyugwa umwako taraera. Umwako tarakora ki? Taraera. Umwano yango nyora rege tukireke. Mugyo ko ko rumade nyasaye anju umwako yotara tuyoleka. Mbiya muno sana. Nyasaye tiga abaseseni chief tunabata mangana mange. Yarotari siasa Wachakiri. Isabari iko chaka nuko goroka mu. Era onde watema ndekora kana kwa ngo chaka. Nege ndrete. Moku muhama gorera ondiende ajaga ndene sabari. Taro jinu mwana mu yakati tindatame ochiande endo inyoga inyuire ochiro support ibe namkaba ni mafa. Okere birubu ne bigabi akire ngokonya bire. Nyasaye ka ngokonya. Na ndingo ja konyora na ru mwana moke sana. Ayu mwana olire. Nyasaye andebe ago ngate bunga tata nyigire tinga to baso ko ne gento ta kole. Tini ko bata nyigire. Bongo basawa abantu bamintu Mungu atesi. Abana imbaro abachora tubaregeti. Bonsi kutoka. Ninga toka. Mugomba de stokore meremu. Aya stokunya. Aya no zipi Nyasaye na kore taki. Nyasaye tigaba seseni iga igana setu achakira. Igana setu akoraki. Abana abatebeti. Na aligire naro dra banta bange sana. Waruwarete ata etibirogo. Twatumubwatas tumwagacha intutuga kurunga kari ndo tukumwagacha abantu bakumwagacha nyintu naye era ndindire kujugoika no tereka wekamo tusabine tukubusko ngo toberamu tujagana twacha kega tokonye division mitebenjo na uchosia do sabonento na tokwewe bia marieta jofu kilo masisa tuchibu nyoto umesmewa chibu tonero sare nje mteneta ikiwa na bakina tengo janga tena ni usale na soko jinero na soko jinero lakini watu ramo nere kuna tonera pamoja kana ya 2017 lakini gasirina chake to wakora taroteret ogenderere ando sasa saya gokonya unande igo tene asenge chomo toyo kurubega ibe education na ndiye sayo wancha Nyasaye wanju nto saba oyugwa umwako taraera. Umwako tarakora ki? Taraera. Umwano yango nyora rege tukireke. Mugyo ko ko rumade Nyasaye anju umwako yotara tuyoleka.